Minul oli mõned aastad tagasi suurepärane võimalus täita, ma ei saa öelda võib-olla oma elu üks unistustest, aga kindlasti oli see väga oluline hetk minu elus, kui ma sain siis seal Argentiinas Mendozas olla finaali kohtunikuks maailma parima sommeljee valimisel. Kui seda filmi vaadata ja neid inimesi vaadata, siis tasub selle peale mõelda, et nad ei otsustanud paar kuud varem, et ma hakkan tegelema maailmameistrivõistlustele minekuga. Nad tavaliselt on oma maa kõige paremad sommeljeed, nad on mitmeid aastaid selle tiitli nimel vaeva näinud. Ja tegelikult heaks sommeljeks saamine, see ei tähenda mitte ainult paljude raamatute lugemist, paljude veinide maitsmist ja paljude nii-öelda nagu infokildude kokkupanemist, see tegelikult üha rohkem tähendab seda, et sa oled valmistunud ka mentaalselt, sa oled õppinud rääkima, selles mõttes, et laval rääkima, see pole seesama, kui sa räägid sõbra või sõbrannaga kohvikus, et sinust aru saadakse. Kindlasti tähendab see päris paljudele inimestele ka tegelikult sellist keele õppimist, sest kui sa tead midagi, aga sa ei oska seda väljendada, siis kahjuks need teadmised jäävad ainult sinu enda teada, et võistlustel on ametlikud keeled, millest võistelda saab, ja küll viimasel ajal üha rohkem on see, et lõviosa võistlejatest kasutab inglise keelt, aga see on ka väga oluline osa sellest ettevalmistusprotsessist. Ja kindlasti, mida mina ise olen näinud nii heas kui halvas mõttes, et kuidas mõni inimene on võitnud, aga mõni inimene on ka kaotanud selle tiitli või võimaluse seda tiitlit saada just tegelikult mitte nii palju veinimaailma ja sommeljeendust puudutavatest aspektidest, vaid hoopis just sellises psühholoogilises ettevalmistuses või selle puudumises või lihtsalt ütleme sellises halvas päevas. Et ma tean, et tippsommeljeesid tegelikult täna valmistatakse ette mitte ainult veini tundma, vaid just tegelikult, et on sommeljeesid, keda aitavad head näitlejad või kõnetreenerid ja edasi, et see on hästi-hästi suur pakett asju. Ja lõpuks see, et kõik need legoklotsid kokku läheksid ja sinust saaks maailma parim sommelje, et see ongi tegelikult üks suur hulk aastate pikkust tööd ja siis tegelikult tohutult palju õnne ka just sellel päeval ja sellel ajahetkel. Žüriis olles ei olnud mina 100% kindel enne selle tulemuse väljakuulutamist, et just see konkreetne võistleja sel päeval võidab. Ta oli kindlasti üks favoriitidest ja tema saamine finaali ei olnud suureks üllatuseks. Küll aga oli sellel päeval finaalis kõigil pisut ebaõnne ja oli tegelikult ka selliseid tegevusi, mida nad kindlasti võib-olla oma tavaelus palju paremini teevad, aga millest nad sellel päeval liiga palju ei õnnestunud. Ja sellepärast tegelikult on ka näha sellist piiritut rõõmu ja piiritut õnne, mis siis tegelikult seda võitjat sellel hetkel tabas, kui ta sai teada, et temast saab võitja. Et sommeljede maailmas on veel selline asi, et sellist võistlust saab võita ainult ühe korra, et pärast seda sul enam võistelda pole võimalik, et see ongi nagu, kuidas ma ütlen, et see suur töö, mis siis nii-öelda, mille krooniks on see võit ja teisest küljest ka võib-olla selline kergendus, et rohkem ei pea seda kunagi enam läbi tegema. Et tegelikult selleks võistluseks ka väga paljud sommeljad valmistuvad nagu nii-öelda olümpiatsükliks, et võetakse see aeg oma elus, oma töös, ma ei ütle, et inimesed ei tee mitte midagi muud, aga nad kindlasti teadlikult otsustavad väga palju oma ajast pühendada tegelikult selleks võistluseks ettevalmistamisele. Et kuna mina ise enne seda maailmameistrivõistluste tööd olen ka teistel võib-olla siis natukene vähem tähtsatel, aga siiski üsnagi olulistel võistlustel kohtunikuks käinud ja tegelikult neid erinevaid esitusi ka omavahel võrrelnud, siis tegelikult näiteks minu silmis üks selliseid, mitte ainult sellepärast, et ta on võib-olla meile siin lähedane ja ka minu enda isiklik tuttav, aga üks selliseid absoluutseid esinemisi, mida tasuks tegelikult igal sommeljel või igal inimesel, keda see maailm huvitab või kes tahaks aru saada, et milline on siis üks väga hea täiuslik esinemine, siis tegelikult valitsev Euroopa meister lätlane Raimond Stompson, tema esitlus Viinis, tema etteaste Viinis Euroopa parima sommeljade valimisel on minu silmis üks täiuslikumaid esinemisi, kus kõik need punktid läksid selliselt kokku, et
et seda nagu oleks mõtet tuua selliseks õppematerjaliks, et ma olen näinud võistlustel väga palju ka sellist tõelist ebaõnne, alates sellest, et lihtsalt klaasid kukuvad maha, inimesed ei oska oma ajaressurssi kasutada ja nii edasi, et kus tegelikult kõik see 3 aastat tehtud pikk töö saab paari sekundiga nii-öelda nagu puruneb kildudeks, et see emotsionaalne läbipõlemine sellel hetkel või see kurbus on inimlikult alati kõrvalt hästi raske vaadata. Et kui teil õnnestub, et siis otsige üles see Raymond Thompsoni esinemine, et kas YouTube'ist või küsige ka Eesti Sommelier Assotsiatsioonist, aga see on selline, mida tasuks kindlasti vaadata. Kindlasti soovitan, et vaadake ja kuulake hästi tähelepanelikult, kuidas need inimesed räägivad veinist, et kuna sommelide võistlusel on erinevad ülesanded, on ülesanded, kus inimesed peavad midagi tegema, kus nad on siis tõesti nii-öelda nagu sportlikult välja treenitud teatud aja hetkes, kiirusega teatud tegevusi tegema, aga võib-olla just kuulamise mõttes need ülesanded, kus nad selgitavad midagi, kus nad räägivad veinist, kus nad hindavad veini, et kuulake, milliseid sõnu nad kasutavad, et kuidas nad räägivad, et kas nad on hästi absoluutsed, et 1, 2, 3 sõna või nad annavad selliseid pooltoone, et see on tegelikult hästi huvitav ja unikaalne ja seda on tegelikult ka huvitav võrrelda võib-olla sellega, mida te iga päev restoranis kogete, et kuidas siis tegelikult võrrelda neid inimesi, et see võistlev sommelier ei ole mitte lihtsalt, ütleme, tavaline sommelier, et need inimesed, kes on otsustanud, et ma tahan hakata kas või Eesti tasemel võistlevaks sommelierks, et siis on vaja sinna juurde õppida ja ennast treenida tegelikult hoopis teisest vaatenurgast ja ma arvan, et see film annab ka sellise päris hea tegelikult nagu ülevaate, et kus tasub ka nii-öelda igal inimesel, et ma arvan, et toidufilmifestivali külaline on see, kes on ka restoranis palju sagedam külaline võib-olla kui keskmine inimene, et vaadake ja mõelge, et kas te tahaksite neid 3 inimest enda sommelieks või siis need inimesed, kes teid pigem igapäevaselt teenindavad, et kui palju nendel inimestel teie mõttes oleks nende maailma 3 kõige parema sommelia käest õppida.